Nambakin kawéntenan géng motor sané sering ngosahang, makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang. Sakadi antuk nureksain becik pagubukan pianakipun, saha kabuatang prakanti sané becik pantaraning guru sareng yayah rena. Géng motor sané sering ngosahang krama majanten patut kapikayunin olih samian angga. Pangupaya sané prasida kalaksanayang wantah nureksain pagubugan pianakipun mawinan nénten kantos keni pergaulan bebas, wiadin nyarengin géng motor. Praktisi pendidikan sané sepisanan pinaka Kepala SMP Negeri 2 Denpasar, Mercy Victoria Gigir maosang, nelas parisolah kaon sané kalaksanayang géng motor wantah amongan saking samian angga. Panyarengan yayah rena wiadin guru dahat mabuat kalaksanayang. Sekolah prasida nénten ngicén sisiaipun makta sepeda motor ka sekolah, pamekas sané durung madué SIM. Yayah rena mangda taler nureksain becik pianakipun pamekas risampuné mawali saking sekolah. Mercy Victoria Gigir taler nuwegang sosialisasi lalu lintas taler mabuat kalaksanayang ring sekolah, mawinan para sisia uning sapunapi kawéntenan lalu lintas sané patut. Meminimalisir petaka yang dimaksud, kalau akibat sepeda motor dan lain sebagainya itu, kami meminta kerja sama dengan orang tua agar mereka mengawasi anaknya, dan kami sering mengadakan penyuluhan. Penyuluhan-penyuluhan lalu lintas yang mengimbau anak-anak itu kalau belum cukup umur untuk tidak terlalu sering, hanya sebatas membawa ke sekolah dengan menitipkan ke tempat lain, ada, tetapi tetap dalam pengawasan. Akéhnyané parikrama ring sekolah sakadi ekstrakurikuler, taler katureksain prasida nelas parisolah kaon para sisia, santukan galah sané kaduénang prasida kaanggén majeng pabuat-pabuat sané becik. Triguna miwah Ratna Balti.